yo ka palé d'Afrik, mé li ka santi kaziman yenki gwadloupéyen, kwa. É ou sé on patriyotik. Ou sé on patriyòt. Sé konsa ou ka défini'w. Kijan ou ka fè pou di on biten konsa? Lè ou sé on patriyòt, kè ou sé yenki on gwadloupéyen. Mé ou poko paré. Kijan, antan kè patriyòt, ou pé ka kèlkèpa inyoré idantité afrikèn a'w, antan kè patriyòt Gwadloup, pou di kè ou sé yenki on gwadloupéyen? Mé ou poko paré. Paskè èt gwadloupéyen, sé déja, sé osi aksèpté sa kondisyon dè kolonizé fransé. Dakò? Sé klè. Parce que comment tu es devenu guadeloupéen à la base ? Tu es devenu guadeloupéen parce que les Français t'ont ramené en Guadeloupe, frère. Parce que toutes les ethnies qui sont en Guadeloupe ont une histoire qui les a rendus guadeloupéens. Zendyen-la ki gwadloupéyen, i ni on istwa pwòp a Zendyen ki fè i vin gwadloupéyen. Sétadi k'apré lèsklavaj, yo té bizwen mendèv, donk yo favorizé rantré a lé Zendyen pou pallier à la diminution de la main-d'œuvre gratuite africaine. Yo vin gwadloupéyen de génération en génération. Konprann, non? Ès ou suiv? Siryen-la, mé i ni on istwa pwòp a'y ki fè kè i divini gwadloupéyen. Mé èskè Siryen-la ni lé menm objèktif ki mwen, désandan d'Afriken, antan kè gwadloupéyen? Èskè Siryen-la kay désann an lari-la èvè mwen, ki désandan d'Afriken gwadloupéyen, pou dénonsé krim a Lafrans kè, non, sa pa ka entérésé'y. Paskè sa ka ranjé'y kè sé Lafrans ki tini Lagwadloup anba jouk, é poutan i gwadloupéyen. É ou sé on patriyòt, é ou ka di kè ou yenki gwadloupéyen. Mé sa ka pozé mwen on pwoblèm. Paskè admèt kè ou gwadloupéyen, sé aksèpté d'èt on kolonizé fransé. Paskè sé Fransé-la ki envanté Lagwadloup. Pou èt rapid, on sé kè sé Christophe Colomb ki batizé konsa, pa té on Fransé Christophe Colomb. Mé an gwo, sé sa. Sa vé di kè si Fransé-la pa té mennen Afriken isidan, vou, antan k'afrodésandan, ou pa té jen gwadloupéyen. S'il y avait pas eu l'esclavage, t'aurais pas été guadeloupéen. Soit tu serais resté indien, yenki endyen, ou té ka viv an End, ou té ka viv an Siri, ou té ka viv o Liban, ou té ka viv an Afrik. Dakò? Donk sé krim a Fransé-la ki fè'w vin gwadloupéyen. É ou ka di ou yenki gwadloupéyen, ou pa afriken, é ou sé on patriyòt. Ola ou kay èvè on patriyòt konsa? Ola ou kay èvè on patriyòt konsa? Donk ou préféré, kèlkèpa, dan lèspri, admèt kè ou sé on kolonizé, donk gwadloupéyen, yenki gwadloupéyen, pito kè dè konswa kè ou sé dabò on Afriken antan kè gwadloupéyen, désandan d'Afriken, é listwa, le cheminement fèt kè ou vin gwadloupéyen, ou poko paré. Kas kòd èvè sistèm fransé-la. Le mot Guadeloupe est synonyme de génocide.